Kardom kadokave. Welcome back to my channel, Servomo Vlogs. Parni sinai chechak ateng si pini ke puthot la motor keparting mate stand, laso video si pini ta keselam thu. Sitame parni si abang ke nangpaklang chomchot. Bonsita me non abang ke kepaklang vek amonit pen sitame interview asonsi selampo, nanglitum ta chinipo alang. Labangso stand kecharli koson pensi charli ma, komat along pensi inspire dun ma, lahai sitame lasi nangpachinipo non abang ke, lapu abang ke Williamson Ingti, sitame alang a YouTube channel do, halaso YouTube channel ke amethang le nangpachethan nang. Lasi welcome nang alangphan. Kardom. To, korte ante na pini a vlogs abang ke nang hala stand kepaklang aputhak si selamlo, lasi laso aputhak stand keklem komantu ningkan pensi kechenglo? Stand keklem ke ne laso ayar pensi charli la, mane 2020. 2020, anke la arjidung lang ne, mane kecharli ta hedi, 4 months, 5 months asonsi do la. Anke 4 months, 5 months pulote la-an keparting thek ke jo. Alom sovetlo di, alom abang ke. Lalo. Tangte laso a stand keklem kosonsi nangning kerunglo, mane along kelangdun inspire lason do ma? Oh, mane neli abang YouTube langpik mati di ne ta he, amat YouTube langbom langbomlo, amat ne ta gari chenam jatlo he, ne ta non her her lang mati gari chenam, amat ne ta hala Ken Block a video lang jatlo he, amat, oh, langmesen he, lason jatlo he, amat ne ta to try lang jatlo, ini si abang ke feel long penelo, amat try lo, oh, asap suke jo, thek hoi hoilo, pe mane do jo, lason pate damlo, lason lo. Te jirpo atum lahai atum ta ning nangpathedun, oh, lapu jatlo, oh, hedi. Lason jatlo, video nangbanai po, oh, bhai, nang langmesenlo. To, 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 klem tha po, anke lason asap so ining chirung chet titi jatlo he, mane anke to, mo lapu ekta duita thekbom he. Ta non abang ke thek uda kali lang he neli ta, non her her lang mati di. Mo ephrang si charli bom. Charli bom pu jatlo, langbom, charli bom. Ya he. Tangte laso stand keklem ahut pini motor keheno lapu angring do ma lo? Ma henolo ma? Oh, do ke dolo lapu bolai bom, pini bom, charli bom ajat he. Tangte laso stand keklem aphan safety ahin ke ko-an chelang nangji? Neli abang ke safety ahin abang ke main ke seat belt lo first ke, lapen neli abang helmet use use he. La-an avelo anke neli along a shoe lahai abang, mane avelang, lapen a dress abang ave mati di. Osi lapusi klem-ik bom he, anta nangli abang mane safety aphan ke feel alongsi keme le, mane kecharli ke, mane beginner atum aphan ke pu alam he. Lapen la monit do-o-e along hedi. La space mesen adim along, adim mesen lason along lo pate mane nangli ta asap so safety chetpo. Anke. Tangte kadokave sitame a stand labangso video kelang ma stand keklem aning kehang pura la safety ave thang ave la monit ke-ong along pangplong er er deri de anta. La abang ke safety abang kenangsot. Oh, lalo, lapen risk thepik mati di. Ke lason kevek abang ke isi bhari risk dokok lahai abang ke mane osomar rong ro kejui hormu kali. Kalang. Han la movie along sitame shoot dunlo ma nang? Stand he he. Oh, aphrang kurvangthu pulong penelo he, la bike ekta asap so role he drift aphan nanghang, bike drift aphan he. Oh, lam abang ke four wheeler det de, bike ta klem klem. Bike ta klem klem, mane aphrang le ta bike pangplong pipi. Oh, mentu ne nangpaklang bike pangplong ta bike stand ta hedi. Non apor mane neli along ta gari ta chejor thudet aphrang he. Ekdom tangnak thu-ong ma. Hem pen ta jordet nok ma he. Tangte non jongsi laso video theklong pen hala movie keselamji atum sitame puthot nanghangthu pute dunthuji ma? Oh, chance lo pute nanghang pute lake mane dunvekpo. Mane la ili methang Karbi a video ta mane palang mena. Palang mena. Ya he, mane lahai ta padonang. Ya la ta isi penelo mati di la ta. Kalang. Tangte nang YouTube channel sitame do, laso YouTube channel amen abang than det hate. Neli YouTube channel amen ke William Vlogs, WILLYMSON VLOGS. Laso a link abang ke description along pidetpo, mo nangtum sitame langtha lapen support tha lapu korte aphan ta. Lasi la stand a video abang le non abang ke langthu nang de. Lasi last ahut le ako puthot chetongthu nang. choro parpiklo, ne video nanglangdun apot. Lasi puthot akaprek video along le chetong thunang. Till then, stay safe, stay happy. Let's grow together. Kardom.